Иван Яковлева эпир чи малтанах ҫурӑлӑх пуҫаруҫи пулнипе мала хуратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах вӗрентекенӗмӗр ытти ӑслӑлӑхсемпе искусство енӗсене аталантарассишӗн те сахал мар ӗҫленӗ. Ҫавӑнпах пулӗ унӑн сӑнарне художниксем те, поэтсемпе писательсем те, скульпторсем те уҫса пама тӑрӑшнӑ. Юрий Викторов тӗпчевҫӗ вӗсене Иван Яковлев сӑнарлӑ искусствӑра кӗнеке-альбомра пӗрлештернӗ. Хайлав презентацийӗ Наци библиотекинче иртрӗ. Иван Яковлев сӑнарлӑ искусствӑра кӗнеке-альбом питӗ кӑткӑс тӗпчев ӗҫӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр сӑнарне ӳкерчӗксенче, графикӑра, скульптурӑсенче паянхи кунччен сӑнланнӑ ӗҫсене кӗртнӗ унта. Юрий Викторов Иван Яковлев кун-ҫулне тӗрлӗ енчен кӑтартнӑ. Кӗнекере Николай Овчинников, Карачарсков, Рыбкин живопись хайлавӗсем, Петр Сизовпа Илья Юрьевӑн тата ытти художниксен графика ӗҫӗсем, Праскевитин опусӗсем тата Черепанов, Зотиков, Нагорнов ытти скульпторсен ӗҫӗсем. Уяв тӗлне кӗнеке куравне хатӗрленӗ. Вӑл чӑваш культурин патриархӗ Иван Яковлев чӑваш ӳнерҫисен куҫӗпе пайран тата Юрий Викторовӑн ӗҫӗсенчен тӑрать. Юрий Васильевич чӑвашсен ӑста художникӗсем ҫинчен кӑларнӑ монографисемпе, кӗнеке-альбомӗсемпе паллаштарать. Ҫак палӑртса хӑварнӑ унӑн паллӑ ӗҫӗсене эпир экспозицине кӗртрӗмӗр. Вӗсем хушшинче Петр Осипов «Жизнь и творчество», Петр Кипарисов художник Петр Кипарисов художник и время, Анатолий Брындин скульптор-монументалист, Союз чувашских художников тата ытти те. Литература ҫулталӑкӗнче ҫак кӗнекепе Иван Яковлевича чыслани ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Хальлӗхе кӗнекесене пин экземплярпа кӑларнӑ. Презентацире тата та пичетлесси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.